Ao Sendeni ayongzüka, May 1st to 3rd, Imkongmeren Sports Complex nung moatsü benjong sentong tuluka ayong lir, iba asoshi mazüngi renemshiba mapang ka lir parnok ya. Ajang committee balala atenshir, pei pei mapa inyakba yangi angur, kar sound system, kar sabang, aser kar yamaji arrangement balala agiba yangi noksa nung angur, asenoki mazüngi mapa inyakba angur. Tsüngsangbo jangrabo matem, saka kanga mazüngi nüburtem, ketdangsürtem mazüngi mapa inyakba yangi angur. May 1 nungji benjong tenzüktsü, aser May 2nd nungji moatsü benjong den repsema, asenoki Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio nem civic reception ka agütsütsü. Aser May 3rd nü moatsü mongzük angkap sentong Ao Senden office nung agia temulungtsü maneni renemshiter. Anungji iba sentong nung nütsüng nüburtem ajak arua shilem agia tentsü asoshi maneni ayongzüker. Kanga pelar.